Ora ku mi mes ta minister, si bo ta kòrda kon nos a bin heredá un situashon di, mi usa e palabra di Andin Bikker, pasobra e ta papia di heredé, ku el a heredá sin wèlá el a heredá tur kos, pero nos a bini na 2009 den un situashon kaminda e pais ki ta na kaos total pa loke ta trata seguridat i nos no ta tin ningun sifra, no tin nada. Anto bo a kuminsá pone tur kos na òrdu. Anto mi ta kòrda e tempu aya, kada bes ku algu pasa, mi ta kòrda asta ku ta nan mes ta paga hende pa kometé atrake e tempu. Anto ora ku algu pasa, nan tabata grita mi nòmber ta skeiru tur kaminda, tin bes Sol di Pueblo ta sali no sinku pia riba e promé página mi nòmber ta sali. Ora mi mira tur loke ta pasa awe, e desgrasia, e dramanan i laga nos manda un palabra di kondolensia na famia di tur esnan ku ta ta den doló na e momento aki pa e kosnan ku ta pasando, bo ta mira ku nan tur ta ketu. Awor ami no ta bai bin bisa bo pasobra ku mi ta tin responsabilidat pa e kartera aki, mi ta bin bisa bo ku bo tin ku akusá ningun minister direktamente pasobra ami nunka mi akusá ningun minister. Ami semper loke mas ta mira riba loke ta maneho. Loke si nos mester konstá ku e minister aktual a bai den parlamento bisa nan ku tur kos ta trankil, ku tur kos ta segun mi stabil. Esei ta un eror mi ta kere históriko el a kometé i nan debe bisa esei pasobra ku nada ta stabil. Nos tur sa ku tin un situashon di risiko hopi grandi no solamente na e pais pa sierto desaroyonan ku tin di empobresimentu di e pueblo pero tambe e desaroyonan di region i mundial ku ta ku tin sierto konsekuensia kuné. Ora ku bo mira ku e pais akinan e tempu aya nan ta bisa si no tin radar loke ta ta ngañamentu pero awor tin mas radar ku e tempu aya. Awor aki tin helikòpter ta bula atrobe. Nos tin frontera kompletamente será, Speed. Bo imaginá bo no tin niun barko, niun boto, nada ta bini fi Venezuela zogenaamd, ni avion si mi ta komand'é. Mi frontera kompletamente será i awe e pais aki tin mas arma. Mi ta komand'é di hóbennan riba kaya ta bisa bo ku bo kumpra handgranaat na Aruba pa $100, ke men un situashon sumamente alarmante. Anto e ora nan tur ta ketu. Mi ta tene nan ta kanta krisi, osea ta tin un tempu ku kiko ku pasa, Crisis, crisis, crisis. Awor si lo ta tin crisis, awor aki nan lo bisa oke lo bo ta dedica extra atencion na e situacion, pero no, nan no tin atencion pa e situacion, nan tur ta keiro, mi a mira nan a bay Bali, segun mi a comprende poco dia nan a bay Europa, ta keiramento caminda, awor aki tambe bo ta mira un tin fiestamento na Den Haag.